Mini ventilador doble cabezal, es para 24 volt y 12 volt, para automóviles, ideal también para lo que me estoy armando yo para la camper. Bueno, la marca es Seiza y esto viene así embalado. Sacamos, lindo tamaño, linda medida. Estos cabezales tienen oscilación pero manual, oscilación 360 grados pero manual. A ver el tamaño, vamos a ver el tamaño que tiene esto. De ancho tienen en la parte más ancha 15 centímetros. El largo total 34 centímetros. Y 12 centímetros de profundidad. Acá, como se ve, tiene dos tomas de USB y acá están los controles de 3 velocidades. 3 son paletas de 3 aspas y se enchufa al encendedor. Ahora la prueba es cuánto aire tira. Esto, lo ideal es pegarlos también, ¿no? Con la bandita de doble faz y pegarlos donde va a ir colocado. Bueno, ahora voy a ver cómo queda puesto en la Traffic. Vamos para la Traffic. Ventilador. Esto va a ir acá. Esta es la zona del mini ventilador. No sé si atornillarlos o pegarlos. Me gusta más atornillado. Y, por ejemplo, esto va enchufado al encendedor, ¿no? Para que se vea. A ver si se ve. Aprieto donde está el ventilador, marca un 1 porque es la velocidad más baja, el 1. Vuelvo a apretar, 2, 3. Tiene 3 velocidades. 1, 2, 3. Después de la 3 se apaga. Se apaga. Bien, la verdad que tira bastante vientito, Ahora, colocados acá, vamos a prender este. Vamos a enfocar en la velocidad número 1. Número 2. Número 3. Apagado. Este enfocaría donde yo voy a manejar y acá sería para el lado del acompañante. Ahora vamos a probar cuánto viento tira yo sentado. En el mínimo, sentado, la verdad que ya en el mínimo tira un montón de aire. Aire fresco, se siente bien, lindo. Con el mínimo me alcanza. A ver el 2. El 2 ya es importante la cantidad de flujo de aire que larga. Y el 3, fíjate que el 3 es un montón. Yo lo usaría solamente en el 1, gastando la menos cantidad de batería posible y siempre en el 1. Lo que tiene de bueno que es digital. Tiene los botoncitos digitales
independiente, cada uno funciona independiente, porque hay otro que tiene un botón central giratorio y funcionan los dos a la vez. Este es independiente, si querés prender uno, prendés uno, y si querés los dos, prendés los dos, y cada uno tiene su velocidad distinta. La verdad que me gusta, es muy buena inversión que le hice a la Traffic, a la Mimosa. Y hay otros que venden de uno solo, un cabezal solo, que ese me gustaría comprar más adelante para ponerlo cerca de la cama, de la camper donde voy a dormir, y entonces que me llegue aire a la hora de dormir, porque con uno de estos me sobra. Así que bueno, muchachos, la verdad que están muy buenos, y por lo que he visto comentarios de gente que ha comprado, hay uno que dijo que ya lo tiene hace más de 2 años y siguen funcionando. Así que la verdad que está muy bueno. Le doy el ok.